atau palkir start right now. Hallelujah, hallelujah.
जो तो अपने थीम सॉन्ग
Hambai kai tu lobak seng. Hallelujah, kai jor lob jak thung, khatung kha sakhe sabi, jengno jotono khas rangrei kalangkha, chini choir team ro, o bhai khlai no norok buskang ni session ro go jengno kha rito ni nai nei jeng poito khlaio. Tabuk ang chini pandano mosang ritlang na ni bagai, oro je bumung suiza, oro khorong ni khorong manu report khlai paikya, gya bhai khlai no je sekang report khlai painai. Bonono ang sekang ring nai, bes kanggo stage of hayui bo bini resam mungna resam na ni bagai, sini macang pajak Jamatia Udaipur Baptist Association ni, nono tabuk o zorano resago nang stage of hayui ni resam mungna resam na ni. Aban iya gulo ang koinai, macang Timothy Murasing nang tiar tong na ni bagai. Hello, cek, hello. Cini keplai sakai tono kah belai ke hambai marwu. Tini o jora kah senoroka. Cini kokbrok ceng sama disimi one sok zagya. Ini hosiwana. One sok zagya kaka zagya. Abo imang sudah nunggu hi homane hai. Abo tini song sajaka. Cini kokbrok gospel musical festival amon pila o jora kaha ken kaha kai torana rokha chini committee rone bising tui ang belai ke khakchang kha tong thogu tani humale ang thiman ya golob ang oro basa jakhe nok jak nai bo siani belai ke khatung mane kha tong thok mane kai tor lob jak theng hani bagai ang jotono sini tui phangrono hambai maya par Jisu ni khora kna thok mani Bible akhna boli ring mani khoran tuba
Belaki hambai khana thoto khorang bai resab mung resabai khana ri kalangka kubino chini ka ni ringmani khorang ke tei obhai khlai kuthum lai no jotono salsa ya salsa chini kaito ni khorang ke tei khana wino bono poito khlai na yangai oro chung kuthum lai mano aboni bagai kaito lobjak thum haige tabuk zora rezago mochang Timothy Singno Udaipur Baptist Association ni bini rasa mungpai mani yagulo ang koinai mochang Rachu Deberma Hachuk Haber Baptist tongna bagay je participants strong ni bumung rezak norok tabuk bo report play phayako oro sok paijak ngke norok no koijago norok ani thanibo phaye isa report play phaidi age chung pandano nai thogrit lang manne belai hambai sini kai torno ang resabna ni resam unglengya Reverend Tripriswar de Burma boni ang resabna
tong thong ma bai khak sang ma mano sukha bai hayung nos nam na sukrayung nang simi se bai bai ya ni ni hamza ma bai bai ya ni ni khairo ma bai bai ya ni ni khairo ma bai bai ya ni ni khairo ma ambai belai hambai chini takuk Timothy Mura Singno na thotoke resabe kalangkha tabuk o zorana resangnai chini machang Raju Debarma Hatsuk Harper Baptist Association ni biniya gulo ang koinai machang Pores Debarma Pumulung Baptist Association ni tiar tongna ni bagai tabuk zora yaparjago machang Raju Debarma belai ke hambai sini kathangkai torno mol hamiao phano sungno jora ka hamre ton ma bagai te especially hambai sini o naithotok pandano songsanai sini organizers rokno sini ojamarokno te bebak asukjak okra kusu saksalai jo torno sini hasuk khapar nengai te ani sakbai thang nengai subrai ji suni mumbai kha kuplum hamjak maya pharo ang resapna thangma hangkai sini resapmung nemung asai mahao sinio asai mahao nei ang sakbai thangbai no sujak ke ar samung ne kisi sa short sai na namusung mane ang sipro tam wan sugui sika malai sinio asai mahao sung tabuk je sung kokbrok sanai rok especially kaitor no phangma hoite de manya hanai chini na nonga subara rasini simi apni bagai chini tinini je bial birman haifanang poito khlayo kaitor simisi phiok man nai chung yok na musungo kaitor simisi sono phiok nai abono wan sugina tang sa suimania abono resabano tolani se siria tolani
sini cucu Bai lama peri hima bagai Salse berlang liate birman paimani Oto pani birman kase kagriya Ketahui Malaya takku bai takku Urpati lai mangtong kha dofa bai dofa Kubun hani painai ari baca kha Buini dofa bai nai kol jana nang tong kha Chungu chungo hansa nani keplai ke dofa songsa nani yasku sunggu suri jawo kai tor chubadi achai Raja khao Acai mahao Raja khao Hambai kita lop zaktu Tay tang serasa panong Tay tang sa resam hongke sikla rok tong thokdi sikla jorano next resam hongke ang sakbai thang sujak no sikla rok no khaba sarna bagai simani
nono pio nai nono muthang nai jisu no tuye Nini wana marogno Nini muchu marogno Kaitorni thanir baidi Bini ani khaberadi Nini wana marogno Nini muchu marogno Kaitorni thanir baidi Bini ani khaberadi Hambai kai terlop zakthang Sikla rok tong thok di sikla zorano subra jisu no Okay, sini. Yang besar sini. Hello.
Hambai sini takuk Raju Debermano bo sikla rokno khabasari wei resabe kalangmani bagai khaklayo sikla tongnai rok kubino khabasa khna subraji sunoti tongthoknani bagai haike phaidi tabu chungo sini mochang forest Debermano yaphariranai Kumulung Baptist Association ni mochang forest Deberma bini yagulo angkoinai Abraham Debermano tiar tongnani bagai Seng hai na hai, ini ni sanjana Pandawa, special senior most singer Chin Tripurahani, bong ni buk sing tiko seng recamung kenanai, seng ojaga boram gerang Reverend Apurva Debrama, Reverend Nilmoni Debrama, I all sini Kokboro Gospel Music Festival ni President Reverend Dr. Napurai Jamatianaba, koinai ready tong na bagai. Seng jorawa, chanjawa, hanja jorawa, korang tilik bay, bong ni korang keti, sir camung seng kenal lain. Chini sound system set ingya ko haini bagai kisah zora nanai haipun o zora wo ang tabu koinai chini mochang athukri Debermano Kok Baptist Association ni mochang athukri Deberma bobini sumui teilele ke chungno jotono tamai khnaruwana mochang athukri Deberma nono zora no yafarjago जों ककबरक सानाय रंनि बिसिङाव अबनो पुइला Gospel Music Festival ngai tongo han bagai obotini bagai belai ke kepal kaham hani mano chung te obo belai zora bo kaham hani bagai o festival na je organize khainai rogno जों phaidi joto no yafa khorobai hambai yafar layane belai ke hambai norok saktharma bai tini o festival khlaijagi tongo te जों khaklayo Beskang bisirogo tebo kotor tebo naithoklai o festival khlai jagan hne athukrina zora yapasago Hello, hello, hello. Hambai belai no kai to no omo hai panda kotor
ini norni bwskango thumui tamnani jora manwan bagui ang tamnai dini Tripura hasteni rijab goreng Chandra Debarma bini bukti rijabjak Yeshotu nei hindi rijabmung bai ang sumini bisingtui khanarinai ham daya tongkai nakardi kaitarbo nakarton